Hoy, padi. Tara. Ano pang ginigibo mo, ah? Kisa naman, padi? Yun, tatapos ko na yung padi ta makalusong padi itong pakagibo kato yung ano ko, padi, foreman. Ano, pasayang ka? Tasa? Pero padi na yung daw ka dyan, padi. Mali ang mga padi pakagibo, padi. Iyo, mali ang padi pakagibo, padi, oh. Iliw, padi, ang posting yan, padi, oh. Pagkasaradit kang posting yan, padi. Dapat ka, padi, ano, 5 por 8. A few moments later. Ngunyan, padi, di ko nahihiling ang mga ginigibo kan aroaldaw kan mga trabahador, ano. Ta igwa ako ning foreman, igwa ako ning engineer. Gusto ko ano yung mahiling engineer na yan, gusto kong paralagatukon niya. Kasi mo, padi, padara sana akong padara ning kwarta. Ngunyan, ang tinrabaho ninda, uni, oh, sa laog ning 10 taon. Islab ko tayo, padi. Kung ang ginigibo ninda, yan, barakbak baga, padi, ang gilid, padi, oh. Nahiling mo yan. Hiling mo, eh, padi. Yan, oh. Yan, padi. Yan ang trabaho nindang yan. Iyo talaga, padi, ano? Kaya dapat ngani, padi, di ko inutro. O, ngunyan, natrabaho ko pa sa laog ning 10 taon. Na di ako nagbaba-baba. Seaman ako, padi, seaman. Seaman na ang puli ko, padi. Kaya, minsan di ko nahihiling. Kaya nangyari, padi, inutro ko. Yan, o. Yan mga karatal-katal na yan. Dapat kayan, padi, sinda nagtatrabaho kaya. Kaya ang engineer saka foreman na yan, padi. Gusto ko mahiling, padi. Kapag nahiling kong foreman na yan saka yung engineer na yan, paralagatukon ko talagang. Sabi na, padi, kan, ano na yan, padi? Yan, engineer na yan. Mauragom da yan. Ano may padi taralabot? Engineer na yan. Ano yan? Maluyahon yan. Yan, padi, da engineer na yan. Supot pa pala da yan. Supot pa. Dapat talaga yung engineer, padi, nire-rehire mo na yan. Hindi ko masupot, ang bubon pa. 3 hours later. Di ka lang makasabi. Ako na bahala yung engineer na yan. Kasi pag dahil kang padi, engineer na yan, talagang mahalaga pa sa kanya. Grabe ang hambog, supot-supot pa ang palan. Sa'yo, maganda ako, padi. Ang marikan, padi, engineer. Ano mo, ipa-renovate mo niya sarong slab mo na niyo. Sayang maka ginasto mo digdi, padi. Ako ngani, padi, ang barko ko duman, pito. Pito ang barko ko duman. Ngunyan, so saro, padi, iniregalo ko lang sa birthday. May nag-birthday ka samuya. Ata, iyo, padi. Arog ako kayang kabuot. Sa bagay, padi, pag magbabarkada talaga, padi, arog yan kaya. Kaya ngunyan, padi, bilib ako sa imo. Kaya ngunyan, padi, maduman ako ta si misis naghahalat. Masaod kami, padi. Makalan ko ning pyesa sa mga barko. Sige na, padi. Salamat, padi. Maduman ako ta naghapit man lang ko. Sige, padi. Salamat, padi. Yung ingat ka, padi, ah. Salamat, padi. O, sige. Hambog man kang padi ni. Ba? Regalo. Ito nga ning ngipon niya, gardi para kasipilyo. Kasi agom niya ngani, di mabakal-bakalan ng bado. Mas makaano pa ning barko, kung makabubutog man na. Lupit mga sa butugan mo to. Ini ngani, ang harong, ini ang harong ko. Di ko pinagyayabang. Ang harong ko na ni, ano yan? Pirang kwarto yan? 50 kwarto. Di pa kanyang kaiba ng kabaak. Di 50 pala 50, di sangkatusang, ano, kwarto. Eh, padihon ko. Barko, eh, regalo sa padihon. Butog man. Kita ko natay man niya, may hindi na pamalit, pinalagatak ko gud siya. Baka idamay ko sa engineer. 3 hours later. Ano ba, pare? Ay, engineer. Yo nga pa, engineer. Si pagkatrabaho ko sa imong gilid na niyo. Dapat top, alam mo na yan. Yan, kasarang-sangaw na yan, oh. Sorry, engineer. Napaturog ako, engineer. Mainiton kayong maray. Sugo-sugo ko sa imo. Karayo mo na. Yan pa, oh. Yan, top, alam mo yan. Pinindot na nindo yan. Para tururog-turog man kamo ay. Wala naman trabaho nindo yan. Okay ako, engineer. Pasensya na, engineer. Eh, po, engineer. Pasensya na po, pasensya na. Gusto po, di ba, ko kamo? Engineer. Di na po mautro, di po maturog-turog, engineer. Para po, engineer, na sala po ni engineer. Kunya po, ayos mo ang trabaho, engineer. Patawad po, engineer. Patawad po, engineer. Di po ako magtanggal ng engineer. Gigibohon ko na po ang gabos. Papagayon-gayon ko na yung gabos, oh, engineer. Yan. Patawad. Tarapilan ko na yan gabos na mga ralabot-labot yan, engineer. Yun na, sige na. Basta tulo-tulo nindo ang trabaho, ha? Mapalihot-lihot ka pa. Po yan, engineer. Yo po. Salamat, engineer. Salamat po, engineer. Pasensya na talaga, engineer. Pasensya na po. Bigyan ko kamo niyan. Kamo magkagrupo kamo, iyo. Tapos, tikaya siya na kamo. Mga bulatihon na kamo. Ang mga tulak nindo, burutog-butog na. Ini mga trabaho nindo diyan, papabayaan na nindo. Yo. Ana, ito, oh. Haloy ko na pagsasabi saindo. Gigibohon ko na po ang gabos, papagayon-gayonon ko na yung gabos, oh, engineer. Yan, tatarapilan ko na yung gabos na mga ralabot-labot yan, engineer. Siya na, engineer, oh. Yun na, trabaho na. Ano mo?